Semua produk yang Anda makan atau konsumsi, contoh misalkan Anda bikin jahe. Nah, jahe itu Anda tambahkan dengan madu. Anda bikin kunyit atau madu, kalau enggak jeruk nipis. Dia akan terboost up. Terboost up itu dia akan tergandakan fungsi dan khasiatnya gitu kan. Jadi ketika sesuatu produk ditambahkan madu, maka dia akan terboost up dengan apa? Dengan enzim yang ada pada madu itu. Itu kata kuncinya.